baba hano niba hari abantu bagira umutima mwiza naba bantu baza biyongeza igisirimba uza wa muvuduka bakagira kumwe wamaruka mubwira oya reka ukamubwira muntu ngo kupiga igisirimba ariko ari we wavuze ariko iyo hagaze hano tuza tubona ngaho atafashwanya kandi iyi si kibina yayoboye sini inama ya famiye afite impungenge z'amateraniro Yesu niwe wapfiriye wenyine nakanama nari nkugiriye Kovera Imana Tumaye sakafa kuli Mungu we wikevu ekatumaye sakafa wimbile Yesu iwe lukiza wabantu wimbile auzima ibadilishe yote waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote waweza tu maneno ibadilishe yote waweza tu na uzima tuzamure waweza tu maneno waweza na uzima waweza tu maneno waweza tu na uzima nami Yesu ai waweza tu maneno waweza tu na uzima tuzamure gutuwe waweza tu maneno waweza tu na uzima Mani himbazo tuzamuri bigaza nitaamini bado nitaamini ai ulichosema nami yo nitaamini Baba we ulichosema nami yo nitaamini tamini amina we nitaamini ado nitaamini yo nitaamini Baba we masimu ulichosema nami ai nitaamini si mara ya kwanza kunitoa katika magumu nina
ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi na uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi na uzima. Waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote. Waweza tu maneno, waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote. Waweza tu maneno, waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote. Waweza tu maneno, waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote. Waweza tu maneno, waweza tu maneno na uzima ibadilishe yote. Usifanye yote, bado nitaamini. Turangise. Tusamure ibiganza twese biheke hejuru. Haleluya we! Ha! Twongera tusamure Yesu cyubahiro. Waweza tu maneno la uzima baba we. Ha! Ha! Ariko igitaramo cy'umunsi wa none umuntu uza kuyobora afite ikibazo ko ndumva tugeze nko mu ijana na 15 niho tugeze. Muvuge ngo amen. Ha! Ndanezerewe. Nari nkumbuye akabiri. Nari maze iminsi ntari hano. Ariko nongeye kandi kwishima kweli. Umeze neza. Nagize ngo wenda hari ukundi kuntu. Wenda. Ariko Yesu akomeje kubatiza imbaraga. Haleluya. Abakunzi bakabiri. Imana ibahuze umugisha. Muzamukora mukomeze muze dusenge. Abananirwa bakomeze bananirwa. Ariko twebwe dukomeze gusa. Dukomeze dusonge imbere. Hey! Nukuvuga ngo turanezerewe. Tugiye gusirimba. Ko ndumva igisirimbo uyu munsi kiraza kuba highway. Ejo mundi niko nani Nyamushoshi niko yacitse aravuga ngo ni highway. Muyobozi aje kutwihanganira kibe nka highway byibura kigende kipororoje kigera nka kiba nka kirekere buke. Ne turangiza twumva icyo Imana ikora muri uyu mugoroba. Haleluya. Tuyegereje abashitsi bose mwisange. Hano ni kwa Yesu, hano ni kwa data wa twese. Si wanje, si kwa kwizera, si kwa Gatore perezida wacu. Nukuvuga ngo hano ni kwa data wa twese. Barugira mukozi w'Imana bareba bose bavuye Bugande n'abandi bose mwese mwaje gutarama. Turabakiriye. Mwegere. Mwisange hano no kwiyarurira. Nuwinanirwa tuyarurira neza. Ukarura bikeya. Hey! Pima! Nawe uba tayari akomeze neza. Konseye papa umeze neza nukuri. Akanyenyeri turaza kureba ko Yesu agira neza. Reka rero dusirimbe. Turimba da. Yes. Wanzireke konse. Jewe simfite ijwi ryo kuririmba ariko hari indirimbo Fred agiye kuririmba. Amen. Tuzamura ibiganza. Tuzamura ibiganza tubitekerejeho kubwo kuba mu gitaramo gusa. Kuko ubu nyine nta mwanya wo kwica ubusa waba umunota umwe yaba iminota ibiri yaba isaha yaba amasaha 28. Gomba kuzayo yabyaza umusaruro. Siko bimeze. Begu kunagira neza buza mazina namita. Pima! Zamura ibiganza twese Imana icyubahiro. Bwana sifiwe. Churanga 7 tuyiririmbe. Ichuranga mukunga tuyiririmbe. Churanga. Yes. Katuyiririmba hanyuma tuze gusirimba.
umwanya warangiye. Mbegu kunagira neza, buza mazina namwita. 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 Tuzamure ibiganza. Haleluya. Tuzamure Imana ibiganza. Semeni haleluya. Mbegu kunagira neza, buza mazina namwita. Mbegu kunagira neza, buza mazina namwita. Mbegu kunagira neza, buza mazina namwita. Abiteguye gusibuka tuzamure ibiganza. Mbegu kuna Imana yakugiriye neza, zamura ikiganza. Mbegu witonde wihuse, buza turanga isirimba, twubaha umwanya. Turanga dusirimbe kugira ngo naho tuze gutinda mu gisirimba. Turanga. Haleluya. Tuzamure ibiganza. Imana ibahe umugisha. Turanga. Mungu wa majeshi, wewe umetukuka, dunia yote nzima, zaidi ya ufalme wote. Mungu wa majeshi, wewe umetukuka, dunia yote nzima, zaidi ya ufa. Tulimane. Mungu
wewe dunia yote zaidi ya kuri ngoma Mungu wa majeshi wewe dunia yote nzima zaidi ai ya Mungu wa majeshi umetukuka ai dunia yote nzima zaidi ya ufalme ai zaidi ya Hola Yesu ai zaidi ya ufalme haleluya zaidi ya ufalme wote makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema ai mtakatifu Baba we mtakatifu haleluya mtakatifu makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu Baba we mtakatifu Hola Yesu ai mtakatifu Baba we ai mtakatifu ai mtakatifu tuseme ngaza mtakatifu makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu Bwana mwisira mtakatifu tunawakalame mtakatifu nawachungue na mara yake nawachungue na mara Amen. nishimiye Dr. Beya Imana iguhe umugisha uyu mugoroba udukarange mu buryo buri ku rwego tuzamura ibiganza dutange haleluya Haleluya. amen sika Yesu Haleluya. Haleluya. Kuli Mungu we wikevu ekatumaye sakafa
Wimbile Yesu, wimbile Yesu, niwe lukiza w'abantu. Wimbile Yesu, wimbile Yesu, niwe lukiza w'abantu. Hanyanyali dakano dakakasinga we, nagenda atigagisha. Dakano dakakasinga we, nagenda atigagisha. Wimbile Yesu, wimbile Yesu, niwe lukiza w'abantu. Wimbile Yesu, wimbile Yesu, niwe lukiza w'abantu. Kuli Mungu wewe kavu, yakatumaye sakata. Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, haleluya, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, haleluya, haleluya, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Zamura Yesu, Zamura Yesu, haleluya, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, niwe mukiza w'abantu. Zamura Yesu, Zamura Yesu, haleluya. Kasinga Amanda atigagisha Anangali gagano data kasinga we Amanda atigagisha Wimbile Yesu Yesu Lukisa w'abantu Wimbile Yesu haleluya we niwe mukiza w'abantu we
Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mundu ziko yarahagaze mu gisirimba amanuke. Amanuke. Mundu ziko yarahagaze amanuke. Aha nta kibanza gihari cyo guhagararamo. Cyane. Bwana asifiwe sana. Noneho kugira ngo tuze gutarama neza. Yesu yigeze mama wa Yesu. Mami wa Yesu yigeze kubwira abantu arababwira ngo ibyo ababwira mubikore. Apana dadi mami. Mama wa Yesu, mama wabyaraga Yesu Mariya. Yabwiye abantu arababwira ngo ibyo ababwira mubikore. Noneho kugira ngo tuze gutarama neza. Munyemerera ibyo mbabwira mubikore. Cyane. Bwana asifiwe sana. Tugiye kujya mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. None kubera ko mushaka ko be abaherekeza mukagera mu ntebe nakandeho Nawe utubwire nyine ibitatugoye. Turabikora. Sawa kandaho beya minota nk'ibiri hanyuma twakira ijambo ry'Imana. Hahandi wazicuranga papa. Izina rya Yesu. Impossible.
Tange haleluya. Nike hasi. Barimo kwicara tange haleluya. Nike hasi. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Ndashaka gufata ituro. Fata ituro amafaranga. Namenye kuri se w'imigisha. Badushirireho Imana imuri. buryo bw'utura hari hanyuma. Erega sinakurekura. Mufata amafaranga. Mufata amatelefone, mufata amafaranga kashi. Muzane mu biseke. Erega sinakurekura. Amafaranga dutanga ntajya mu mufuka wanje. Nta n'umuntu ajya mu mufuka wiwe. Kuri se w'imigisha. Nayadufasha gukora ibi bikorwa mubona hano. Kugira ngo amateraniro agende neza. Buryo bwo gutura buri hariya kode ni 71 05 91 71 05 91. Tubikore twihuse. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. N'abaruya zitatu gusa. Narivuze ngo tuzamure ibiganza. Namenye kuri se w'imigisha. Imana imuri. Tuzamure ibiganza dutange haleluya. Hanyuma tuze kwakira umukozi w'Imana mushumba Alexi kugira ngo atuganirire ijambo ry'Imana. Ni zitatu gusa ntanga. Turaza kwakira biganiro asenga Imana. Hanyuma dukomeze n'izindi gahunda. Nanje simvano ndatanze haleluya. Ndaziguha nta kibazo. Mote. Tuzamure ibiganza. Heba. Haleluya! Haleluya. Hey! Tuzamure ibiganza duhese icyubahiro. Tukuze. Nastahili sifa. Haleluya. Katela. Haleluya! Hey! Haleluya! Haleluya. Hey! Hey! Karibu nzabakiza tange haleluya hanyuma basenge. Yes. Sema haleluya. Amen. Ngiye gutanga haleluya. Kandi yaratanze programme yambonye hano inyuma. Ntaco bitwaye. Haleluya. Ubundi yo wayoboye gahunda. Kagasirimba yari yatwongeje. Niwe wari kuba wasaze cyane. None uhagasa n'utujijishije. Yarangiza akama katanyine mu bwenge. Ariko yamabanza hagarara hariya ni nkaho mbese igisirimba cyaducikiyemo. Gusa tubona twongeza ni hahandi two kwicara tukigifite ntabwo twiyongeza. Ariko ni inama nkugiriye kagara frere wawe. Azoza umuntu iyo yayoboye aba bene data baba hano. Niba hari abantu bagira umutima mwiza n'aba bantu baza biyongeza igisirimba. Uza wa muvuduka bakabagira kumwe wamaruka mubwira oya reka ukamubwira muntu ngo kupiga igisirimba ariko ari we wavutse. Ariko iyo hagaze hano tuza tubona ngaho atafashwanya kandi iyi si kibina yayoboye sini inama ya famiye afite impungenge z'amateraniro. Yesu niwe wapfiriye wenyine. Nakanama nari nkugiriye. Komera Imana amashimesha. Tuzamure Yesu icyubahiro none dutange haleluya. Pima. Sema haleluya. Haleluya. Ubundi ibintu z'amateraniro ntabwo twakagombye kugira uruhuha cyane ng'umuyobozi y'amapanika ngo niki ni mu muryango se w'abanyiginya cyangwa abaki ngo turagira ikibazo. Ibi ni ibya Yesu. Tuzamura amaboko dutange haleluya. Tukuze. Twavugiriza Imana karureme. Haleluya, haleluya, haleluya.